Leáñez y Compañía Anónima ta presenta De Frente cu Lupe. Televidente bon nochi, bon bini un mia mas hunto cu nos den otro edicion di De Frente cu Lupe. Paz y bendicion den cada cas di famia cu ta sintonisando nos awenochi. Televidente, awenochi nos tin e privilegio y mas ke privilegio, un honor e ta pa nos pa por tin un di e partidonan cu n'e momento ki ta para hopi fuerte den e contienda electoral cu lo bay tuma lugar dia 21 di maart proximo. Ta trata di integrantenan di partido Man Pen y ta p'esey di forma inmediato mi kier a introduci bo na nos invitadonan. Ta honra nos cu su presencia un di e muhernan mas bunita di Corsou, señora Giselle McWilliam, kende ta lider di partido Man Pen. Giselle, bon nochi, bon bini huntu ku nos. Masha danki Lupe, danki pa lagonan. Kere mi abo te e presentadora un di nan mas bunita di Kòrsou. No, humildemente masha masha danki di duna nos e oportunidat di ta den bo programa awe nochi Lupe. Ta un placer i un honor. Masha masha danki i sorry ku mi a bisa Giselle, mi mag bisa Giselle tambe? Claro, por favor. Awel, masha danki i banda di señora Giselle tin evidente otro de damanan masha bunita mes tambe di Kòrsou ta trata di señora Suzy Camelia Römer. Suzy tambe ta kandidato number dos riba e lista di Manpen. Suzy, Korekto. Danki, bon nochi, Lupe. bon bini huntu ku nos un bia mas. Danki, bon nochi televidente. Aha, y banda di Suzy nos tin un galan televidente. E ta trata di señor Jael Plet, kende ta number tres y lider di campaña di partido Man-Pen. Jael, bon nochi tambe, bon bini hunto cu nos. Lupe, un feliz anochi, danki pa oportunidad y feliz anochi tambe na tur televidente. Exactamente, masha danki di un bia mas di ta hunto cu nos. Y por ultimo televidente ta acompañando nos un caballero cu masha ora tin mi nervioso, ta blo ta mira mi, stop di keda mira mi. E yama señor Saneleon Petronella, kende ta candidato number 12 riba e lista y ta di profesion agricultor. Señor Petronella, bon nochi, bon bini hunto cu nos. Un feliz nochi, señor Lupe, un placer den e programa, un feliz nochi na nos televidentes tambe. Mi tin cu bisa señor Petronella su ta pa prome bia, no? Anto ya, mi worde respet. Giselle ta rabia cu mi. Ay, Dios mio. Awel, no, mi a bisa awor e televidente cu nan ta fuerte den contienda electoral y ke pasobra bo ta sintiele tur caminda ora bo ta papia cu e hendenan riba caya, bo ta mira tambe. Dus nos ta pensa cu e aliansa di man pen e den eleccion ke ta bay haci un cos. Toch? Sigur, sigur. Sí, bo imagina bo, ora ku bo haña bo ke dos buena i mas bunita di Kòrsou ban di dos galan i nan ta kiko mas ta kue bo tin un kue basha bala. Awor mi ta bai un tiki den serio ora aki ku mi programa no. Awor ku e pobresa, mi ta bai ku e promé pregunta pa Giselle. Ku e pobresa reinante na Kòrsou, kon man pen ta pensa pa atendé ku pobresa i spesialmente pa e preisnan Haltu di kuminda den supermerkadonan. Sí, Lupe, tin diferente forma di pobresa. Nos tin diferente tipo di pobresa awoki na Kòrsou, pero esun di mas importante i esun alarmante ta e kosto di bida. E kos di mas importante ta pa mama i tata, famianan por proveé nan sernan kerí di kuminda. Nos tur sa ku despues di Covid preisnan a subi astronomikamente, esei ta nifiká ku tur preis den supermerkado tambe a subi. Kiko nos ke hasi pa aliviá e pueblo aki? Den nos puntonan di akshon pues nos ta traha un programa, basá di e programa ei nos ta buta ocho punto di akshon ku nos ke kuminsá e promé shen dia atendé kuné, no solushoné, pasobra mi ta mira hopi hende ta proba di brua e kos, kuminsá atendé kuné ta e parti di kosto di bida. I kon nos ke hasi esaki Lupe? Bo sa ku na momento ora preisnan subi, mas OB bo ta paga riba bo produktonan. Esei ta nifiká ku aktualmente nos tin manera un tres kuater schakel di OB for e momento ku el a wòrdu importá te ku e ora yega riba bo mesa di bo famia na momento bo ta bai kome bleki saldinchi por ehèmpel. Esaki ta nifiká ku e schakelnan ki ta kontribuí ku kasi 28% di e Prijs di saldinchi ku bo ta paga ei. Anto magina bo e prijsnan ta wòrdu ta subi pa motibunan di inflashonnan ku nos ta importá ku nos no tin niun grip riba dje pero nos tambe ta promové un inflashon den nos merkado interno. Anto loke nos ke hasi di un manera konkreto eliminá e schakelnan aki. Anto bin ku solamente un impuesto na entrada ku nos ta yama ABB, kaminda nos por ta papia entre por ta dies dje 5%, pero bo sa ku na entrada esei ta wòrdu pagá i no mas. I no mas e 28%. Ke mi hasi bo kálkulo ta kasi mitar di e loke bo ta paga awor aki ta haña un redukshon direktamente den bo saku. Esei ke men ku abo komo mama òf tata di famia ta sobra mas sèn den bo saku pa bo por kumpra otro kos i por tin un bida un tiki mas digno. Anto esei ta algu konkreto ku nos ke kuminsá hasi i tambe OZB. Lupe, bo tin un bo tin un kas, bo tin un tereno, bo a trah'é tiki tiki. Frakshon di man den Parlamento di 2021 a bin ku un kambio di lei ku a wòrdu aseptá dor di Parlamento pa redusí e OZB ku abo ta paga pa bo kas, bo propiedat, pa kasi mitar di e persentahe. E gobièrnu aki a skohe pa no publiká e lei aki pa mantené tarifa, anto esei ta nifiká ku abo ta saka mas sèn pa un belasting ku nos tur sa ku e no ta hustu kalkulá. Einan tambe nos ta bin un kambio kuné pasobra e kambio di lei a wòrdu introdusí kaba, nos a bolbe entreg'é ke mester kosnan konkreto. E ABB kita OB bai ABB, anto kita e tarifa inhustu di OZB ku tin riba bo propiedat, bo tereno awor aki. Sí, sí, mira aki, si bosnan logra e kos di un gol, no bo sa kuantu bosnan lo aliviá nos pueblo. Ta Sigur hopi ku hende sí. ta sufri bou di e kos aki, no? Sí, No, sí. ami mes ta sinti el masha duru mes. Awor nos hendenan grandi, no, Susie, ta bou di hopi preshon, pasobra kosto di bida haltu, kriminalidat, AOV. Kiko boso ta bai hasi spesialmente pa nos grandinan? Bon, pa kuminsá maneho pa hende grandi e ta pasa dor di tur tereno. Ke men, fuera bo ku e bo infrastruktura, awor aki bo dia sera na drechi pa bo kana, un hende grandi meskos ku un hoben, pero e grandi tambe mester por kana na e kaminda. Nos tin bòshi kachó den kaya, un desorden di tráfiko total. Segun ku bo ta handle e kosnan ei, Ègt bo ta krea un mihó kalidat di bida pa e hende grandi. Pero banda dje esei, nos a bisa ku e AOV, si bo mira kiko básikamente un hende mester pa e biba e AOV, nos tur a yega na e konklushon e no ta yega. Anto, basá riba un manera den stap, nos ta poko poko subi e AOV ei te 1500 florin. Ke men bo ta duna un alivio dor di subi entrada. Gisela a splika kaba ku nos ta baha e preshon for di e kosto di bida, anto bo tin ku sigui hasi tur kos mas asesibel pa hende grandi. Un simpel ehèmpel ta por ehemplo bo bussen di ABC ku hende kasi ku bo tin un problema ku bo pia praktikamente bo no por subi e bus. Ke men e ta e ta tantu kompliká manera ta parse pero bo tin ku krea e ambiente mas agradabel pa e hende grandi. Bon transporte públiko, kayanan asesibel, preisnan mas abou, un mihó entrada. Anto un parti di nos programa lo ta ku nos ta bai pone hopi trahadó sosial reforsá esnan ku nos tin den bario kaba pa bishitá e kasnan. Anto ori kada kas bo por atendé a base di su problema. I por ehemplo awor aki, pa un último ehèmpel, SVB. Por ehempel, e ta duna e hende un kama ku ta bai haltu, pero e mesun hende ta den un ròlstul. E kos ei no ta lógiko. Bo bo kama i bo ròlstul tur dos bo mester haña i un adaptashon den e kas. Anto ta kosnan ku eigentlik por kaba pa lei. Un bañonan vooral, no? Korekto. E e stan den baño pa bo tene ne e tualèt Mas pisá, pero hopi bia bahada den un kas ku tin muchu trapi. Tur e kosnan tin ku bira parti di e kuido di salubridat ku bo ta duna hende grandi. Pasobra na Hulanda bo ta mira ku nan tin el. Sigur, i e ta eigentlik e ta den nos pakete pasobra tin un AVBZ ku ta pa malesanan króniko, problemanan króniko, pero di un òf otro manera e ta mene di vries. Anto esei no ta korekto pasobra Eigenlijk bo duna un hende si un kama haltu pero no un rolstoel pa su mobilidat, bo a yuda un tiki so, bo yuda e kompleto. Anto Bai pa e totalidat. Bo tin ku yuda ku e totalidat. Exactamente. Awor Israel, kiko ta bai hasi pa e hende ku onderstand? Bon, wak, lokual ku nos ke, laga nos pone bon kla, onderstand pa nos ta simplemente un, pa nos e hende krea kupo di trabou i garantisa ku e hende ta drenta merkado laboral. Ta esei pa nos promé ta importante. Anto. Onderstand no solamente pa nos, nos ke pa un hende keda den onderstand, pero sino dun'e guia, dun'e formacion, ta besei si bo wak e plan. di vishon i maneho, pasobra nos ta pone un vishon dilanti kaminda ku nos ke mira un pais kaminda bo produkshon, kaminda bo hendenan ku ta produsí aun mas tantu, kual ta nifiká entrada no solamente pa gobièrnu, pero entrada pa kas di famia, pasobra pa nos importante ta no pan den kas, kaminda e tra hende ta sali su kas tin e fasilidat di trabou, kaminda hende ei ta haña oportunidat tambe ku si e no a forma parti di bo señansa struktural ku ten banda tambe e tin e partinan ke pon e formashon, enton sigur pa nos e formashon di fishi ku lokual ta un di e e eksigensianan grandi den nos komunidat, trabounan grandi ku bo tin den sektor di konstrukshon, pero bo ta mira lamentablemente e sektor mes ta indiká na nos ku tende aki nos tin mester di hende. Mi ta para buska hende, mi ta haña, mi tin ku importá djafó. Anto ayabanda bo ta mira un kantidat di hende ku bo tin ku ta kobra ònderstant kaminda ku e nan aki por wòrdu entrená, no solamente pa hasi e trabou pero tambe e aktitut di di bira un trahadó, un hende ku ta wòrdu formá pa bira responsabel ku tende ki mi ta lanta mi kama, mi hinta, prepará mi mes, lanta bai mi boka di trabou, kaminda tur luna, tur dia mi por yega kas pone pan riba mesa, anto e ta ménos dependiente di gobièrnu. Anto esei pa nos ta importante, un komunidat ku ta proveé pa su mes, ménos dependiente di gobernashon, anto gobièrnu ora ei su obligashon i su tarea ke ta enfoká riba dje ta krea fasilidat pa tur hende tin un bida na drechi, biba ameno, biba digno, biba dushi ku otro. Ta esei pa nos ta lokual Manpen ta para p'e den e programa di vishon i maneho i e programa di urgensia manera nos lider polítiko a indiká na inisio. Ta esei básikamente pa nos e dignidat humano ei ta forma e hende p'e tambe ta un trahadó. Bo sa ku mi wak e kos na Canada no, ku hendenan di sierto edatnan haltu ku nan tabata duna nan trabou di mitar dia pa nan sinti nan útil, anto pa nan sinti ku nan wòrdu pone un banda pa nan edat. E kos mi a masha masha bunita mes. Sigur e parti di diskriminashon di edat tambe ta hopi importante i ora hendenan ta yega den sierto edat nan no wòrdu diskriminá. Anto bia hendenan ta kai por ta bira onderstand trekker no pasobra nan ke pero e sektor no ta duna nan e oportunidat. Sí, sin konta e kantidat di di ámtenar ku ami yega topa den e último tempunan aki den mi kaminda ku ta bisa mi, nan manda mi kas, mi a pèrdè trabou, pero ami ke sigui traha. Anto mi no ke ta na kas, mi ke sinti mi útil, mi ke sigui traha. Anto ya, mi ta e ku e ta pone un hende ègt, bo sa, e ta krea un trauma pa un hende, no? Awor, Meneer Pietermela, kiko ta bai hasi pa yuda nos ekonomia krese i riba kua áreanan boso ta bai konsentrá? Bon, den enfoke, bo pone pa plano di riba e tema ku ta toka ami, nos enfoke prinsipal ta krea un sektor ekonómiko nobo. I nos ta papia nos no por keda depende solamente di turismo komo esun prinsipal, sino kreando agrikultura komo un sektor ekonómiko nobo, pero enfokando solamente agrikultura, bo pone e sektor agropekuario komo tal, papiando di agrikultura, krio di bestia i peska. Nos sa ku tur dia nos ta kome, nos sa ku nos ta importando mas di 95% di nos alimentonan. Anto sa tambe ku un gran parti di nos hende ta bai afó pa kria otro hendenan pa produsí kuminda pa nos. Ma yega ora yori pa via di kreando esaki komo sektor ekonómiko, hinkando e sèn nesesario den dje, yori generá mi mes kuminda ku ta trese algun benefisio ku ta hopi simpel. Unu, kupo di trabou, mi ta skapa divisas ku mi ta manda pafó. Unu, mi ta krea, mi pone edukashon pa mi hendenan den un sektor nobo. Mi ta. Garantisá kalidat dje kuminda, en aparte siguridat di kuminda tambe kalidat di kuminda pasobra mi tene den mi mes man, mi no ta un produkto ku ta bin di kualke otro kunuku ku mi no sa unda ta bin, mi no sa ku ke lo wòrdu spuit etcetera ke mi a kina mi tin e kòntròl di dje, anto na mes momento tambe ri mi por tambe ahustá mi preis riba merkado un un preis hustu pa e produktor i tambe un preis aksesibel pa e konsumidó. Sí. No, pa esnan ku ta pensa ku derepente drenta den ramo ki ta depchi ku dos plaka nan ta gana, nan ta kiboká. Mi por duna bo ehèmpel. Mi tata difuntu tabata tin kuater barku di fruta ku e ta trese Venezuela. Esei nan a produsí el e sinku kas. Duna bo ehèmpel, no? Anto, pa bo mira kon un hende ku drenta den e sektor i tòg no Kon nan por bai dilanti den bida? Ku tal manera tur hende ta pensa ku tur kos ta teknologia nobo, etsetera, etsetera. No? Sí. I e sektor di Sanelio. E ta sostené otro sektornan tambe, pasobra no solamente bo tin ku kome pa bo biba, pero henter e turismo ku nos ta desaroyá, kiko mas bunita ta ku bo ta ofresé bo propio produktonan lokal, orgániko, no di spuit, ke men e ta e fedjé bo tin bo kumindanan krioyo ku men bo ta yena bo restorantnan. Korekto. Sí, ke men banda bo agrikultura ku bo turismo. Bo tin e desaroyo ku nos tin den IT, por ehemplo, bo tin tambe medical and wellness, wellness tourism, ku tambe ta un niche apart ku ta interkonektá. Bo logístika, por ehemplo nos haf, tambe ku por i ke sigui desaroyá. Ke men tin diferente área ekonómiko ku nos ta pone atenshon Mi riba ke dje. dies bisa un kos aserka por ta ta mi no sa si ta. Mi ta kòrda ku ta tin un temporada, si mi ta kiboká, ku Suzy a bini ku e plan over di e cannabis, tòg? Sí, korekto. Awèl, tur hende televidente ku e hinkel den un trend, un bachi kompletamente negativo. Awor ku nos tur ta bai botika, nos ta, ami mes ta un ku ta kumpra mi koi spuit di cannabis, mi green ku mi ta hunta rudia kuné ora mi ta ku mi kerkeche hei di mi rudianan, tur e kuné. T'esei ta lokual ku e señora aki ta keme. Ta loke ku bos nan pensa ku nos ta bai siña hendenan ta huma marihuana, bebe droga ni nada. Nos ta pasa un rato pa cumpli cu par di compromiso cu nos anunciantenan nos indies nos ta bay. Aki ta cose. Union sin mas ta haci forsa. Aki ta cose. Traha hunto cu meta, cu vision. Aki ta cose. Bienestar y progreso pa nos comunidad. Aki ta cose. 21 di mart ta un nomber di resalta. Vota Mante! Hashtag 5999. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfruta kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invita bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Heritage Design Inn, antes Rose Inn di Tavio Sentiago, ta situá den e kurason di Rincon. Heritage Inn yamá na e herensia kultural di e pueblo di Rincon, ainda den boka di pueblo ta konosí komo Rose Inn, un lokalidat di mas ku 60 aña den man di e mesun famia rinkonero boneriano. Ku su kambernan renobá pa dos persona, televishon airco, kitchenet i baño privá i ku dos restorant na e mesun lokalidat, p'esnan ku ke degustá e kuminda krioyo di Rincon. Pa mas informashon, kontaktá nos pa reservashon serka Ruby na telefon 00599. 795 09 12. Nos ta warda bo pa duna bo e trato ku bo meresé. Heritage Design Inn. Televidente biniendo bek den nos programa awe ku nos tema Man Pen Aki Ta Kos Serio. Nos tin un pregunta pa señora Giselle. Mi a komprondé ku Man Pen a bin ku un lei di vakashon pa tatanan despues ku nan yuchi nase, e asina yamá vaderschapsverlof. Kiko esei ta enserá? Sí, manera ta bisa, verlof pa tata ta asina ku maske nos ta un pais bastante emansipá pa loke ta trata hende muhé su derechonan, pa loke ta trata ora bo nan yu nase, no manera mi keina, nos falta mas di hasi nan, pero ora bo kompar'é ku e parti di e ròl di e tata, praktikamente a hasi nada pa e tatanan. Kiko mi ke bisa kesei? Ku na momento ku e yu nase, e tata tin ku bai pidi Pidi vakantiedagen, dia di vakashon, òf si e doño trabou ta duna e dia, òf tin tin algun lugá ku tin den cao ta duna e e tatanan dia liber. Den ambtenarij, den gobièrnu bo ta haña dos dia, pero bo imaginá bo esaki ta demasiado tiki. I den kuadro di igualdat, pero tambe promové famia, Sostené e núkleo familiar, Nos ta di opinion ku e tatanan tambe mester haña e oportunidat sigur e promé dianan di ferlòf pa nan por kompartí ku nan yu pa krea konekshon. Aki ta trata di sinku dia. Sí, sigur sigur. E promé sinku dianan nos a bisa pa pa duna e tatanan liber dianan ku tin ku traha. Ku djasabra ku djadumingu lo e mester bira shete dia un siman, ku ainda ta poko, e ta poko, pero e ta un un komienso i e idea ta pa nos bai amplia esaki. Dikon e ta importante manera bo ta bisa? Na prome lugá p'e tata tambe, p'e hende hòmber, so p'e bia nos ta pidi hende muhé, nos ta lubidá riba e hende hòmber, hende hòmber tambe tin nesesidat di pasa e prome dianan ku e yu pa krea konekshon. Internashonalmente estudionan ta mustra Ku kon importante e konekshon ku tata ku yu ta den e promé dianan. Banda di esei, manera bo ta bisa, sosten tambe na e e mama ku a pasa nuebe luna, kon depende kon e parto a bai. Posiblemente se la un cesárea. Eksaktamente, ta difísil p'e, ta difísil, anto tur esakinan ta redusí e strès den famia, pero e kos di mas importante pa nos komo man ta e manpen ta e parti di krea e núkleo familiar. Anto asina promove famia tambe ku praktikamente a wòrdu neglishá den e komunidat aki. Sí, no, i nan ta bisa semper no ku un yu ta segun bo manose'é na chikitu e ta pega na bo. Anto e mester kalor di tata tambe te mama so no. Anto ya hopi hende ta pensa riba esei no. Awor Jael mi ta kere hasi un pregunta. Tambe mi a komprondé ku boso bin ku un lei di penshon general pa trahadónan. Osea, kiko e lei ta enserá? Paulo, Básicamente e mi ta kere despues di mas ku cuarenta aña despues ku a pasa, sigur mas ku cuarenta aña ku bo tin un lei di AOV ku a bini na vigor, un lei sosial, mi ta kere esaki ta e lei di mas grandi ultimo ultimomente ku a pasa. Anto e lei di penshun general ta nifiká básicamente ku tur trahadó na Kòrsou no ta importá na unda bo ta traha, ki sektor bo ta traha, ki funshon bo ta hasi, Bo tin derechi riba un areglo di penshun. Esaki ta banda di bo AOV, ke men no ta bin na lugá di AOV, pero nos tur ta mira ku e lokual ta e suma di AOV ku tin aktualmente no ta yega. For di añanan diesnuebe nobenta i seis a bini ta papia di introdusí un Penshun general, bo ta mira ku esaki tin hopi rapòrt ta skibí pa atendé ku e problemátika sosial ku ta wòrdu kreá paso laga nos ta franko no, un hende ku ta traha si e ta gana minimum loon 2000 florin, 4000 florin pa luna, anto dia bo hasi 65 aña bo bai gana solamente 862 florin na entrada den e komunidat di awe ku e kosto di bida haltu, ku tur e nesesidatnan básiko ku bo tin ku kumpli kuné, nos sa ku esei no ta yega. Nos tin awor ki kasi un generashon kaba di trahadó ku a bai pèrdí, pa lokual ta trata un areglo di penshon obligatorio pa tur trahadó. Anto nos a bisa komo for di 2016, anto nos ta kontentu awor aki ku pa nos e lei aki aña sosten e aprobashon den parlamento kaminda ku nos ta ban regla algu signifikante pa e klase trahadó ku despues ke stòp di laborá e tin un entrada na drechi P'e biba for di dje. Un manera digno. Korekto. Pasobra nos ta e isla di mas grandi, enton nos tin e penshun di mas abou di tur otro islanan. Nos ta wòrdu nos ta wòrdu yamá e pais di mas. pober den Reino. Bergwensa. Anto nos, anto komo, mi ta kere komo polítiko ku nos ta, nos tin ku garantisá, anto esei ta nos trabou, ta esei nos ta sinta akinan. E trabou ku nos ta yamá pa hasi ta duna abo komo pueblo un mihó kalidat di bida, alsa bo nivel di bida. Anto mi ta kere ta p'esei un aliansa, ta p'esei nos di Man sinta akinan awe un bia mas ta papia ku e pueblo aki di mustra ku ounke den oposishon, ounke no forma parti di gobernashon, nos a sa di yuda drecha bo kalidat di bida. Awor, nos tur sa ku tin hopi problema den enseñansa, si mi por bai un ratu riba e parti aki tambe no ku Suzy. Resientemente bolbe sali un rapòrt. Suzy, kiko boso ta hasi ku enseñansa? Bon, básikamente nos tur sa bon bon ku enseñansa a keda tras den e tipo di enseñansa ku nos ta duna, e método. Nos no a solushoná e problema di papiamentu, kon bo ta atendé kuné anto pasa na lenganan manera ingles, hulandes. Anto nos opinion pa aserká tur e tipo di problemanan aki, bo ta kuminsá ku un kumbre. Un kumbre ku tur e stakeholdersnan di enseñansa na mesa. Kaminda bo ta palabrá kiko bo ta hasi riba término largu, término kòrtiku. Anto nos sa ku unu bo mester palabrá ki método nos ta ban usa pasobra kalkuer hende di enseñansa ku bo papia kuné ta splika bo ku e método ku nos tin awor aki ta atrasá. Nos tin basta hende ku konosementu di enseñansa den partido Manpen. E di dos, bo wak e kondishonnan físiko den kua e muchanan tin ku haña lès i hendenan tin ku duna lès no por. Hopi skol ta ya shushi, bai atras. Bo wak e nivel di digitalisashon ku bo mester den e mundu moderno aki, esei no t'ei. Bo wak e kondishonnan di labor di nos maestronan di skol, nan a keda atras. Bo tin un hendenan eduká na un nivel hbo òf mas, pero nan salaris a keda gewoon atrasá riba e nivel i loke bo ta spera di nan. Ta p'esei nan tambe ta demotivá. I nan ta bai. Nan ta bai. Bueno, Giselle ta bisa, pasobra sea Boneiru ta buska nan, Hulanda ta rekrutá direktamente bou nan. Ami konosé vários ku bai Boneiru. Juist, juist. Ke men tur eseinan bo mester hasi, anto bo mester sòru un kos masha básiko tambe, alimentashon pa e muchanan ku ta bai skol. Hopi mucha no tin alimento. Anto e oranan di skol bo mester hasi mas largu. No ku e jefrou òf meneer di skol tin ku duna lès mas largu, pero despues di mèrdia Bo por duna kosnan manera arte, deporte, siña nan agrikultura, siña nan tur sorte otro kos, anto hasi nan huiswerk ku nan, pa ora e muchanan bai kas bèk, eigenlijk bo ta kita tur e strès, pasobra ei tambe tin un investigashon ku ta mustra ku nos muchanan ta haña muchu huiswerk. E muchu huiswerk ku nan ta haña, ku e mamanan mester para asina riba nan, ta okashoná masha hopi tenshon den kas. Ke men ta basta pida kos tin pa hasi, anto Nos ta konvensí ku huntu ku e hendenan di e vèlt di enseñansa bo por pone e prioridatnan. Nos tin nos prioridatnan, pero nan tambe tin nan prioridatnan. Anto dor di pone un vishon komun, anto traha huntu, nos ta kere ku bo ta bai hopi mas dilanti. Ke men bo tin bo plan di shen dia, bo plan di término medio ku bo por bisa ta e sobrá di e periodo di gobernashon, do bo término mas largu pasobra pa bo kambia e enseñansa kompleto ei bo mester ègt sigur ocho aña. Awor, Jael, kon ta kria perspektiva di adelanto pa nos hóbennan? Bon, adelanto pa nos hóbennan sigur un di nan ku nos a penshoná e penshon general kual ta konta awor ki sigur pa hóbennan pero algu sigur ku ta konkreto ku nos a kuminsá pone i ta den e proseso kaba ta e lei di suèldo mínimo pa hóbennan. Tin un discriminacion total na Kòrsou. As we speak awor aki, den lokual ta trata pago na hóbennan. Lo bo ta magina bo un hóben di diesocho añ versus di un persona di bintiun añ ta hasi e mesun trabou, pero pa motibu di edat tin diferencia den e pago. Anto nos ta bisa ora e hóben ei no. Ku awor aki den nos realidat di pais hopi jovennan ta traha no pasobra nan tin gana, tin sèn den saku, pasobra tin nan tin ku kontribuí na kas. Pasobra entrada na kas no ta sufisiente pa mantené nesesidatnan básiko. Anto e hobennan ei ta drenta supermerkado, por ta tin ku paga e lus ku e awa na kas ei. Un ta bis'é, ah bo tin diesocho aña, bo tin diesnuebe, bo tin binti, no bo ta haña 25 por siento pa bo edat di deskuento. E tin ku paga e mesun tarifa. ku esun di 21 aña òf mas ta paga. Anto nos ta bisa for di ora e hoben di 18 aña no pa lei no e por vota òf e por subi un lista, e por kasa, e por e por haña rijles, ke no tin mag di kore outo, stuur, mesun kos ku un hende riba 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 21 aña. Nos ta bisa dikon mantené un deskriminashon den pago ora ei. Anto nos ta bisa no, e hoben for di 18 aña e traha, e ta haña e mesun entrada ku lokual ku e persona di 21 aña bai ariba tin. Anto nos ta eliminá e deskriminashon i bin ku e igualdat den e kaso aki den e sektor laboral pa lokual ta trata pago. Mi tabata sa esei a tal dor di bo mi ta hesa mi ta koe berdad hopi erg no Si e ta hopi e ta hopi erg i bo ta mira i bo ta mira esei ta tuma luga i bo ta mira hobennan ku ta aserka bo tin komersiante tin doño negoshi ta bisa bo pasá ami no ke mi no ta aplika esei pero tin di nan ta bisa bo ta asina ki lei ta mi ta aplika manera lei ta anto e ta un desapunto pero bo ta mira tambe ku e no ta kontribuí ora ei realmente den lokual ora nos papia di igualdat, ora nos papia di sero diskriminashon den nos pais di awe, e no ta kuadra den e pensamentu ei. Nos ta bisa pa lokual ta dignidat humano, kual ta un di nos prinsipionan haltu den nos bandera, nos ta bisa i hustisia sosial, den e kaso aki nos no por sinta mira mas ku nos leinan E por ta antikuá, pero si no hasi kambio ta keda mantené un struktura skeef den bo komunidat, sigur pa lokual ta hóbennan. Eksaktamente. Awor, kon ta ban atendé ku eskases di kas i tereno pa traha kas, Susi? Bon, tin diferente manera. E e promé stap ku bo tin ku hasi, gobièrnu tin sierto terenonan ku ta, mene nan ta yama bouwrij kaba, ku bo por kuminsá dirèkt. Den sierto barionan tin logánan ku tin infrastruktura tur kos, Ku bo por kuminsá traha kas. Tambe tin den barionan, por ehemplo skolnan bashí, ku bo por traha kas sea pa hóbennan ku ke biba den apartamentonan, hendenan grandi ku ke biba mas chikitu, bo por inkorporá nan den kas. Tambe tin algun tereno ku ta basta leu, mi no sa dikon nan a keda pará, ku bo por duna na e konstruktornan pa desaroyá Kasnan riba e tereno nan ei tambe. Un kos ku tambe mi ta kere firmemente ta APC ta desaroyá terenonan ke la haña di gobièrnu. So gobièrnu ta debe prima, gobièrnu paga ku e terenonan. Pero a paga penshun di ámtenar ku tereno di pueblo den e desaroyonan ku APC ta hasi miyonario ei. Nos ta kere ku mester reservá parti di e desaroyonan tambe pa esnan mas vulnerabel ku por paga ménos i tambe nan middenstand. Pasobra Kòrsou ta na un situashon awor aki ku eigentlik e middenstander tampoko, ke men e e enfermera, e polis, juffrouw skol tampoko no por paga un kas bon. Anto hasiendo tur e diferente kosnan bo por generá basta kas. Den barionan tin kasnan pará bashí. Nos ta kere mester bin ku un lei ku famianan ta pleita, ta natural, gobièrnu ta bai korte, hasi onteigening mas lie ku awor aki, bende e kasnan riba openbare veiling, anto e ora ei pone e sèn na banko, e hendenan por haña e kas ei pa nan biba den. Ke ben nos manera di mira kos ta pa hasi diferente tipo di akshon, mendenan sa bisa Un tiki out of the box, pero nos ta kere ku a bira tempu na Kòrsou pa haña un grep riba situashon den bo barionan i na mes momentu bo ta kreando mas lugá pa hende biba. Exactamente. Awor, kiko ta e maneho pa salú, spesialmente pa atendé ku e listanan largu di espera Giselle, pero no kontestá mi. Despues di break kombersá nos e video dje. Telvidente, nos ta pasa un rato pa cumpli cu un par di compromiso cu nos anunciantenan. Djis nos ta bay cu mas di nos interesante tema djawe nochi. Manten aki ta cos serio tin. Nos ta bin bek un djis. Aki ta cos serio. Union sin mas ta haci forsa. Aki ta cos serio. Traha hunto cu meta, cu vision. Aki ta cos serio. Bienestar y progreso pa nos comunidad. Aki ta cos serio. 21 di mart ta un nomber di resalta. Gai foi pa riba te pa bou tur hende ta. Ta blou nos ta vota. Pa bos lo resona. Partido campeon. Amistad e a vota. Giselle cu Suzy mi ta vota. Wowo sera. Integridad ta aki. Conocemento ta aki. Alternativa. Aki ta cos serio. Vota Manpen. Hashtag 5999. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Heritage Design Inn, antes Rose Inn di Tavio Santiago, ta situá den e kurason di Rincon. Heritage Inn yamá na e herensia kultural di e pueblo di Rincon Ainda den boka di pueblo ta konosí komo Rose Inn, un lokalidat di mas ku 60 aña den man di e mesun famia rinkonero boneriano. Ku su kambernan renobá pa dos persona, televishon airco, kitchenet i baño privá i ku dos restorant na e mesun lokalidat pa esnan ku ke degustá e kuminda krioyo di Rincon. Pa mas informashon, kontaktá nos pa reservashon serka Ruby na telefon 00599 795 0912. Nos ta warda bo pa duna bo e trato ku bo meresé. Heritage Design Inn. Televidente continuando cu e ultimo parti di nos programa awe cu nos tema Man Pen Aki ta cos serio. Pesnan cu ta sintonisando nos den lat awe nos invitadonan di honor ta señora Giselle McWilliam, señora Suzy Camelia Römer, señor Jael Plet y señor Sanelio Petronella. Den e segmento pasá mi a hasi un pregunta na señora Giselle pero Promé ku mi pasa na su kontesta, bo mes sa no, si boso ta mira mi semper boso ta mester sa ku den lat semper tin un ku ta kompañá mi no. Anto ku boso ta permit televidente ta den zee aki, den zee aki mi tin e, e ta mi ponche Caribe, ami con mi ponche, mi ponche y yo, porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegado y con mi ponche Caribe. Dile aña si compañía anónima, e ponche ku ta poncha tur. tur ponche, Ponche Caribe y nos ta dale aña na Papiamento. Min ta bebe, min ta huma, pero mi ta balia pega, pega bo den e Petronella, pero cu mi Ponche Caribe. Awel, manera bo sa mes sa televidente, tur nos productonan di Lions bo ta haña den supermarketnan na Corsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Saba, Statia, pero hasta na Hulanda y Merca, nos Ponche Caribe ta domina mercado. Ponche Caribe di Lions y compañia no na. Pero den pura un pregunta so, bo sa bebe mi ponche? Sigur cu si. Si, Suzy, abo tambe? Ah, bo e sigur cu nos ta di fiesta. Aha, cua boso ta gusta mas, e berde pistacho of esaki, Jael? Esun aki. Esaki. Original. E original. Abo tambe? Anto abo? Tambe ta bai ku original. Bo tambe ta bai ku original. Suzy, ora bo ta dale abo ku ku bo esposo kerido, kiko boso ta hasi? Bo ta gatia? Loke ku bo hasi den kas, tin ku keda den kas. E ku kal ta hasi, bos nan keda ku gana di sa. I mi tambe puntra, mi tambe puntra Giselle ta tambe ta otro lider, mi ka daña ku sekretonan. Pero na final nos ta bay dar un trago guinana pa nos celebra bosnan futuro triunfo den e eleccion aki no pasobra cu bosnan ta mustra positivo en nos tin un bay positivo toch? Sigur hende tin un bay positivo. Awor bon e pregunta ta ta kico ta e maneho pa salud specialmente pa atende ki listanan largo di espera Giselle? Bon esaki Lupe tin algun paso cu bo mester wordo tuma mi ta kere e cosa mas importante awor aki ta zorg cu Nos Hospital Nacional, ku ta un nos tin, ku ta CMC, mester haña e presupuesto sufisiente pa por zòrg pa tin e sufisiente dòkternan spesialistanan den kas pa atendé ku kuido di Kòrsou. Na e momento aki bo ta mira, por ehèmpel, no tin sufisiente dòkter di wowo den nos Hospital Nacional pasobra gobièrnu no a duna nan e presupuesto ku nan mester haña i ku gobièrnu tambe mester sa ku nan mester haña pa sòrg pa mantené i duna e kuido nesesario i redusí e lista. Si ta dis un ehèmpel, pero meskos ku otro spesialismonan ku tambe bo tin un di ménos di kantidat di spesialistanan pasobra no tin sufisiente sèn, CMC, gobièrnu no ta duna CMC e sèn pa por paga mas spesialista. I tin hopi tambe bai komo penshonado ora mi ta entendé, Hopi no? a bai promé, pero hopi tambe a bai n'e momento aki pasobra no tin klaridat pa loke ta trata nos nan salario. Bo mes ta kòrda henter e problema pa loke ta trata e lei di LNT, kaminda e lei aki a pasa, kaminda a hasi e salaris di e spesialistanan 386 mil florin si mi no ta erá for di mi kabes, siendo ku ora a sali for di CEOS pa CMC a yega na un areglo pa un maximum di 540 mil florin pa aña, anto mi ta bisa ku no ta tur spesialista lo gana esei, tin spesialistanan manera un neurologo, un cirujano, keremi na mundo bo no ta haña un ku ta yega bo por paga 540 mil pasobra nan ta nan ta nan no tin hopi, no tin hopi. Banda di esei prome ku den ku a bai CMC ta tin e dòkternan den CEOS tabata gana kuenta i un miyon, 1.2 miyon 900 mil florin. Ke men bo ta mira ke den gobièrnu anterior korektamente bou di Suzy a zòrg di redusí e salarisnan di e spesialistanan, basá riba un un sondeo di merkado ku den kombersashon semper den diálogo ku e spesialistanan i CMC pa por a yega na un salaris adekuá. Lamentablemente awor ki e lei di LNT a pasa e minister aktual a Kohe en bes di solushoná e problema aki, bai bèk na e e sinku max 540 a mantené e 368 mil, tresiendo un situashon ku dòkternan, no solamente esunnan ku ta di edat ku ta bai, ku nan por keda un par di aña mas, pero asta e hóbennan ta bayendo. Anto mas tristu, nos yunan di tera mes ta bayendo. Esunnan ku ke bin for di Hulanda ta bisa bo, nan no ta bin p'e salario pasobra no tin un klaridat ke men en bes ku nos yuda pa baha e lista di espera ku e pregunta, nos ta mira ku e gobièrnu aktual ta kontribuí ku e lista di espera aki ta bira mas tantu. Banda di esei e parti di prevenshon. Nos no a traha riba prevenshon, Lupe. E último kuater aña no a hasi nada pa prevenshon. Nos tur ta mira e último tres, kuater lunanan aki nos ta wak gobièrnu ta move, pero na hulandes nan ta bisa sòri bo ta rijkelijk te laat. Pasobra bo mester a kontinuá ku e maneho ku ta tin anteriormente kaminda bo ta bota enfoke riba prevenshon en bes di parti. di kurativo. Lamentablemente esei no a tuma lugá. Bo tin ku zòrg pa den bo barionan, nos ta bini riba e tema di bario ei tambe, kaminda bo tin sentronan di kuido di salú bo ta yama nan, kaminda huntu ku spesialistanan, dòkter di kas, dietistanan, hendenan ku por duna coach, manera nos ta yama wellness coachnan, ku por yuda e hendenan aki pa tin un bida mas mas salú, mas sano, ku evitá ku nan ta bira malu, ku evitá ku nan tin ku bai riba ningun lista di espera na ningun hospital. Ke men tin algun puntonan ku bo tin ku atendé kuné, pero esun di mas importante ta trese un klaridat i pas den nos hospital. Esei ta un di e prioridatnan ku nos Ami tin. bo sa ki mi ta yama no di sel ku hopi bia bo ta mira ku Un gobièrnu saliente ta laga sierto kosnan masha bon mes planifikando i otronan ku ta bin ta gewoon pa manera mi sa ku ta aventurá nan ke aventurá pa bisa ku nan ta mágiko nan por anto mago mihó bisa anto nan ta kambia loke ku unu eigentlik a inisiá ku tabata bon anto koe mi ta hopi Pero lamentable esun ku ta hoor. sufri ta e pueblo si Exactamente. Pasobra e pueblo no por subi avion bai Colombia No. subi bai avion bai Merka manera ta sosediendo No. awor aki esunnan ku si por paga. Masha difícil masha difícil. Awor Suzy Kiko ta e problema di falta di fondo di CMC i kon boso ta pensa pa solushoná esaki brevemente? Sí, wak, e problema ta masha fásil pa splika. Dor ku a kambia e hospital for di Amstel na 2013 mand'é otro banda, esei a trese un fayo di doshen mion. Esei mester a wòrdu finansiá. Esei a keda riba lomba eigenlijk di hospital. Anto e di dos kos ku tin ku e lokual ta paga hospital pa su servisionan ta mucho abou kalkulá. Tin diferente rapòrt ta bisa ku mester subi esei pa e hospital por drai mene e mester. Pero nos ta mira ku e gobièrnu ku tin aktualmente sistematikamente no a subi e budget. Nan a want'é chikitu. Tin, laga nos bisa, sierto kosnan personal ta hunga ku kier a kaba ku e direktor señor Martina, anto esei a trese kuné ku no a solushoná e problema. Ta un problema di budget, simpel, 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 nada otro. Hopi jammer. Awor, awendia Nashonnan Uní ta mustra riba e importansha pa pueblonan sòru pa nan mes kuminda, Petronella. Kiko ta e maneho ku boso lo hiba pa krese nos agrikultura? Inisialmente un kos hopi importante ta komo produktor bo traha efektivo. Loke a pasa debí ku nos tin hopi aña sin eduká nos hendenan den e sektor agrikola, outomátikamente bo ta atendé ku un par di téknika ku ta, bo pone un tiki outdated. Bo promé invershon mester ta unu den eduká bo hendenan, oumentá mi produkshon, kema mi efektividat di kada un produktor mester oument'é, di awor kinan ku ta mas o ménos un 30 pa 50%, oument'é el e bini un 90%, outomátikamente lo mi tin muchu mas volúmen di produkshon den un mes espasio físiko ku mi tin, pero pa mi logra esakinan mi mester di algun kos ku ta importante, mi mester di makinaria, mi mester di teknologia, bo pone sistema di irigashon moderno, sistema pa mehoramentu di awa, mi mester tambe, bo pone. Un fondo ku e kondishonnan agrario. Mi pasobra no ta mesun kos mi kumpra un outo ku por para dies aña ku mi ta produsi un kuminda ku por daña despues di dies dia. Oke, e forma di almasená e kuminda tambe tin e tin un gastu mará na dje. Esei mester wòrdu finansiá. E anto e kos di mas importante pa nos ta ku gobièrnu mester hinka su skouder bou di e sektor akinanan dor di finansiá, den e kaso akinan nos supsidiá parti di esakinan. Anto esaki nos dispuesto pa hasi. Bo hinká na bo skouder dor di supsidiá, spesialmente ban pone e raamwerk. Nos papia di di parti di agrikultura, loke ta tur e parti di makinaria, sistema mi kambia sistema bai sistemanan muchu mas efisiente, sistemanan moderno, bo papia hidropóniko, bai bèk den e parti kriamentu di bestia bo den problematika prinsipal ku ta ladronisia di bestianan ke men tantu bai mi por produsi ku nan ta horte bo tin e problematika tambe di e produkshon di kuminda pa e bestia pasobra si tambe ta dor ku bo ta importa gran parti nos mes por produsi e kuminda di bestia lokal pa mi garantisa un bestia di kalidat aki nan ya den pasado a bin ku edukashon di nan pone hendenan pa nan por mira kon mi por produsi un kuminda ku elementonan lokal den parti agrikultura tambe bo tin Generá mi mes un fertilisante aki na Kòrsou dor di krea mi mes un kompostahe na Kòrsou. Tambe tin konosementu bo pone amplio riba esaki na Kòrsou ya den e gobièrnu bo pone gobièrnu pasá den bou di mando di señora Suzy Comendador Rima mes tin vários proyekto ku a kuminsá pero lamentablemente a keda wantá. Mento den e parti tambe di peskeria ban hasi un tiki mas efisiente, efektivo. Bo tin un par di devices nobo mirando ku nos no tin laman nos laman ta basta profundo lié. Primero bo mester bai ori pa un otro tipo di pesca, botonan mas grandi, devicenan pa bo atrae piscanan mas grandi. Anto ori pa pa nos mes por soluciona nos problemanan, pero bo mester di support akinan. Anto si nos ta dispuesto pa pa pone schouder bo dje y pone fondonan disponibel pa logra esaki. Hopi bon. Awo Jael, con boso ta bay soluciona e problema di awa pa agricultura? Bon wak, mi ta kere a kuminsá kaba bou di Suzy ta kuminsá ku un parti pa ban sòru pa pone awa disponibel no laga mi bisa e awa ku bo tin mester pa pa plantamentu tur esei i na un preis tambe esei tambe ta hopi importante na un preis tambe faborabel ku e agrikultor por usa i por paga anto bo ta mira ku esaki no ta bai influenshá Bo prijs, laga bisa e prijs ku e produktor ta pone ora ku e sektor ora ei no ta bira un sektor, laga bisa ku ta floresé den e kaso aki. Diferente komponente bo tin ku sòru pa den e sektor aki bo garantisá komo gobièrnu ku e sektor aki por krese i funshoná di un forma stabil ku por garantisá, pasobra esei ta importante, ora bo krea e sektor aki, bo pusha e sektor aki, bo mester garantisá tambe e kontinuidat ku por generá e kumindanan pa nos komunidat. Pasobra atrobe nos no kome tur dia, ma e alimentashon mester ta riba un produkshon ku diariamente pueblo tin ku no ta bai krea un skarsidat. Pasobra si bo mira awor aki Lupe, laga nos ta sinsero, e desaroyonan internashonal ku tin riba nivel politika mundial, bo ta mira ku aun mas tantu e preis mundial di kuminda lo sigui subi. Ta nifiká ku e ta nifiká e ora ei ku pa e klase korekto, pero e klase medio, asta e klase medio, e klase haltu ta reklamá awor kaba ku e preis a bira impagabel. Si e desaroyonan mundial aki sigui, e efekto pa nos aun ta bira mas grandi. Esei pa nos ta énfasis ku nos ke pone. E parti di kon bo ta bai e preis, pero tambe riba término largu, manera nos kompatriota bisa kinana, Ban atendé ku produkshon di nos propio kuminda. P'esei e programa yama Vishon i Maneho. Exactamente. Awor dor cu lamentablemente nos tempo ta acabando mi tin 30 secondo pa boso cada uno. Tin un par di pregunta cu mi ke laga afo. Giselle, con boso ta bay combati e violencia contra hende muhe? Hopi bon pregunta. Mi ta kere aki prome cos cu nos tin cu haci ta concientisa, educa. Den e kaso aki no solamente e hende hòmber pero tambe e hende muhé. For di mucha pa nan sa kiko ta agreshon. Pasobra e agreshon ta kuminsá di un manera masha suptil, anto tiki tiki bo ta haña mañan ku Dios ke blòwe plèka den bo na bo kurpa, bo por sali for kas, bo tin e violensia tambe manipulashon ekonómiko, finansiero ku ta tuma lugá al órden den e pais aki. Pero e hopi importante e kastigunan tambe i zòrg pa e momento ku e personanan ta identifiká esaki, e sistema pa yega na outoridatnan i haña oido ku tin algu robes ta bai pasa mester wòrdu ban bisa fasilitá i hasi el e mas lagdrempelig manera ta bisa e akseso mester ta mas fásil. Anto e hende muhénan mester sinti ku nan ta haña oido pa esaki. Pasobra hopi biaha nan ta sinti ku nan no ta hasi denunsia. Pasobra nan ta sinti ku nan no ta haña oido. Ke men algun faktor, edukashon, hende muhé, hende hòmber i e parti di aksesibilidat ku ta skucha e loke ta pasando. Sertamente. Awor Suzy, un hende tin su famia komo promé núkleo i despues su famia i su bario. Kiko ta boso maneho pa barionan di Kòrsou? Trinta sekondo, dame. Wèl, bario mester bira sentro di maneho anto fundamento pa desaroyo di Kòrsou. Kiko nos ke men kesei? E bario, no solamente e infrastruktura físiko, pero e lugá di rekreo, e lugá di deporte, tienda, ekonomia chikitu den bario mes, krea konvivensia, sentro médiko den bario. Ke men no ta solamente Un maneho sentro di bario den bario? No. Bo mester tin edukashon den bario, bibienda den bario, infrastruktura den bario, trahadónan sosial den bario, Kosnan rekreativo tambe pa kosnan deporte, no? rekreativo. Anto si kada un dje barionan bo desaroyá nan asina, di mes e barionan ta konektá na otro, anto bo a desaroyá henter Kòrsou. Eksaktamente. Awor e último pregunta, kon boso ta bai bringa korupshon? Pasobra boso ta bisa ku man pen aki ta kos serio tin. Bon, e korupshon ta algu hopi. un prioridat hopi grandi pa nos den kuadro di loke nos ta mira ku ta pasando. Anto bo ta mira ku sèn di pueblo no ta wòrdu usá manera mester ta i ta resultá na kaminda den saku di amigunan ku ta algu inaseptabel mirando e kantidat di sèn ku nos ta paga na belasting den e pais aki. P'esei nos di Manpen no awor aki for e gobièrnu anterior di manera serio i konkreto nos a bin ku un lei di pa un Kámara di Integridat independiente ku por monitoreá kasonan di korupshon i integridat den nos aparato públiko. Esei ta nifiká ku e Kámara di Integridat aki por monitoreá, por ehèmpel, den un destaho públiko ora tin kosnan ku no ta kana manera mester ta òf ta hòli korupshon, sistemanan di solisitut, pero tambe e parti di konsientisá e ámtenarnan kiko ta korupshon, kiko ta integridat, pero tambe e pueblo di Kòrsou. P'esei nos a bisa den promé shen dianan nos tin kuminsá ku e Kámara di Integridat independiente pa salbaguardiá e integridat i bringa korupshon den nos aparato públiko. Ante lei ta kla kaba. Awel, ya bo tende kaba, televidente, e lei ta kla kaba. Man pen aki ta kos serio. Bo a skucha avenochi lider polítiko di partido Man Pen, igualmente lider tambe di pen, pero awor e kandidato numero dos riba Man Pen, no? Bosnan tin nos mucha homber bunita Jael y Petronella tambe cu tabata hunto cu nos ki men ya bosnan tin pa scoge pa ken boso tin cu vota den proximo eleccion. Nan a papia palabra cla, haci un analisis a medida cu nos por nos lo trece algun otro partido tambe, pero e programa ke wòrdu awe haci Pa boso por tin ègt un klaridat di loke ku e partido manten ta parando p'e, no? Anto nos a wak awe bèrdat ku ta kos serio tin. Pues masha masha danki Giselle, Masha danki Lupe. Danki, keda bunita manera bo sentá di padei pafó. I tambe danki, un danki televidente na tur tur nos anunsiantenan ku programa tras programa ta yuda nos pa sali padilanti. Na nos maraviyoso ekipo tékniko perforal na bo televidente ku un bia mas a permití nos drenta den e kalor di bo hogar òf di bo establesimentu komersial. Masha masha danki pa su felis anochi, Dios bendishoná bo i risibí un dushi suncha di sabor kurasaleño, boneriano, rubiano, venezolano. Mua! Te despues si pa bosnan den bo mua! Bo keche Petronella, bo keche Joella. Oh, bo baña hende no Susi. Leañez y Compañía Anónima a presenta De Frente cu Lupe.